Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Республикӕйы хицӕттӕ кӕнӕ Хетӕгкаты Къостайы юбилейон бон банысан кӕнынмӕ. Бӕрӕгбон банысан ӕрцӕудзӕн уӕрӕхӕй. Ирыстоны хъӕздыг истори, рагон мӕсгуытӕ ӕмӕ диссаджы ӕрдз. Йӕ тӕмӕны ис туристон сезон. Хъарм атмосферӕ ӕмӕ спортивон тох. Цъинагары уагъд ӕрцыд спортивон бӕрӕгбон. Президенты администрацийы ног сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд Ӕлборты Алан. Уый фӕдыл барамынд мыхуыр ӕрцыд паддзахады сӕргълӕууӕджы официалон сайтыл. Президенты администрацийы раздӕры сӕргълӕууӕг ацы бынатӕй ацыд парламентмӕ. Депутатӕй, стӕй та йӕ парламенты сӕрдарӕй кӕй сывзӕрстой, уымӕ гӕсгӕ. Абон ма президент Гаглойты Алан парламентмӕ бавдыста Бекъойты Сосланы кандидатурӕ Национ банчы сӕрдары бынатмӕ снысан кӕныны тыххӕй. Президент ма Мӕргъиты Аланы номыл парламентмӕ бавдыста Национ банчы сӕрдарӕй Джиоты Жаннӕйы ссӕрибар кӕныны фӕндон. Ацы аз Ирыстоны уӕрӕхӕй нысан цӕудзӕн ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы 165 азы юбилей. Бӕрӕгбонон традицион мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты Нарыхъӕуы. Нӕ республикӕйы Ахуырады министрады бацӕттӕ кодтой мадзӕлтты пълан ӕмӕ уыцы бонмӕ цӕудзысты конкурстӕ ӕмӕ викторинӕтӕ. Ацы аз Ирыстоны нысан кӕндзысты гениалон ирон поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 165 азы юбилей. Уымӕ бацӕттӕ кӕныны тыххӕй Ирыстоны дыууӕ хайы дӕр уагъд цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕджы цытӕн, фӕлӕ сӕйраг масштабон мадзӕлттӕ уагъд ӕрцӕудзысты октябры мӕйы. Традицимӕ гӕсгӕ уыдон уыдзысты Нары хъӕуы. Ацы ахсджиаг бонмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ахуырады министрады дӕр. Национ ахуырад ӕмӕ ӕвзагон политикӕйы хайады бацӕттӕ кодтой мадзӕлтты нывӕзт. Нами планируется провести следующие мероприятия. Первое – это организовать по всем школам открытые уроки, которые будут посвящены теме лирики Коста, поэзии Коста, биографии Коста, то есть всей той деятельности, которая охватывает как жизнь, так и творчество великого поэта. Из всех этих открытых уроков наиболее лучшие войдут в последующем в сборник учебно-методического пособия «Ахос Ахурканаган». Сӕрдыгон улӕфтыты фӕстӕ ахуырады министрад расиддзӕн кӕсджыты конкурс, кӕцы хайад исдзысты кӕстӕр кары ахуырдзаутӕ. Астӕуккаг ӕмӕ хистӕр къласы ахуыргӕнинӕгтӕн та сӕ разӕвӕрд уыдзӕн вазыгджын хӕс. Уыдон бахъӕудзӕн Къостайы уацмыстӕм гӕсгӕ хуыздӕр миниатюрӕ бацӕттӕ кӕныны конкурсы хайад райсын. Мы будем объявлять о проведении конкурса уже ближе к октябрю, чтобы как-то совпасть ближе по дате. И планируется вывести три номинации. Первая – это стихотворная форма, то есть наиболее такое выразительное чтение стихов великого поэта. Вторая номинация будет вести среди учащихся, которые смогут красочно исполнить на стихотворение Костали Ивановича с песни, которые были созданы по настоящее время. И третья номинация у нас будет идти постановка такой миниатюры, то есть это будет мини-спектакль, в котором примут участие ученики с 6 по 10 класс. И вот таким образом, то есть разбив их на данные номинации, мы планируем организовать мини-концерт, который будет посвящен данному дню. Къостайы райгуырӕн боны цытӕн ӕрвылаз дӕр республикӕйы скъолаты уагъд фӕцӕуынц мадзӕлттӕ. Фӕлӕ ацы аз скъолатӕ сӕ бон уыдзӕн иууыл хуыздӕр скъолайы мадзал рабӕрӕг кӕныны конкурсы хайад райсын. Уымӕй уӕлдай ма ацы юбилейон бонмӕ ахуырадон уагдӕтты уагъд ӕрцӕудзысты викторинӕтӕ дӕр. Нами будет в этот день по всем школам разослан специальный блок вопросов. И те, которые смогут правильно ответить на них, будут получать маленькие призы от администрации. Те, которые наиболее отличатся, будут нами приглашены в Министерство образования и, соответственно, они получат специальные грамоты с рук министра образования Республики Южная Осетия Лулаева Аслана Давидовича. Финалон хайы та тымбыл кӕндзысты лӕварон ӕмбырдгӕнӕнтӕ, цыран активон хайад райсдзысты сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг. Это будет одномоментное привлечение к работе учащихся разных возрастов. То есть что планируется? Планируется создать набор, куда войдет портрет куста, который дети смогут выжигать на дереве, миниатюрная форма сборника «Ирон фӕндыр». К нему будет прилагаться деревянное перо, сис, и это все должно красочно оформиться в холст. То есть таким образом вот эта брендовая вещь станет кульминационным моментом, которая будет завершать вот эти мероприятия. Хетӕгкаты Къостайы райгуырды 165 азы сыххӕсты цытӕн Цхинвалӕй дарддӕр кадджын мадзӕлттӕ уагъд ӕрцӕудзысты Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Мӕскуыйы. Арӕзтам ӕй 15 октябрмӕ та Мӕскуыйы уыдзысты уыцы мадзӕлттӕ. Мӕ мах ныридӕгӕн баныхас кодтам Фысджыты цӕдисимӕ Мӕскуыйы, Уӕрӕсейы Фысджыты цӕдисимӕ тымбыл стол скӕндзыстӕм, уырдӕм Къостайы чингуытӕ аласдзыстӕм. Уымӕй уӕлдай диаспорӕйы адӕмимӕ, стӕй студенттимӕ скӕндзыстӕм фембӕлдтӕ ӕмӕ иннӕ хайӕдтӕ дӕр сӕ куыст кӕндзысты, театртӕ уым ӕвдисдзысты спектакльтӕ, нывгӕнджытӕ нывгӕнджытимӕ. 15 октябры та Хетӕгкаты Къостайы номарӕн цытджын изӕр уагъд ӕрцӕудзӕн Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Цӕгат Ирыстоны академион ирон театры. Ӕнудӕсӕм октябры театралон фӕзы ирон театр кӕм ис, уыцы ран уыдзӕнис стыр бӕрӕгбон ӕппӕт районтӕй дӕр. 15 октябры ӕппӕт районты куы скӕнӕм, уӕд ӕппӕт районтӕй ӕнудӕсӕм октябры ссӕудзысты ӕмӕ хиом уыдзӕнис стыр бӕрӕгбон. Афтӕ уал цыбырӕй, фӕлӕ ма иу хатт зӕгъын, Къостайы гуырӕн бон иу аз нӕ бӕрӕг кӕнӕм. Къостайы тыххӕй иу аз хъуамӕ ма дзурӕм, ӕрмӕстдӕр октябры ма дзурӕм, ӕрмӕстдӕр 15 октябры ма дзурӕм, фӕлӕ Къостайы тыххӕй хъуамӕ алы бон дӕр дзурӕм. Уымӕй уӕлдай ма нӕ республикӕйы Национ банк фӕнд кӕны Къостайы райгуырӕн боны кадӕн зӕрдылдарӕн монетӕ рауадзын. Четкоты Регина, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Райсом Ирыстоны нысангонд цӕудзӕн дзыллон информацион фӕрӕзты бон. 1906 азы 29 июлы мыхуыры рацыд фыццаг ирон газет. Йӕ ном дӕр уыд афтӕ Ирон газет, ӕмӕ кӕд газет фараст номыры рацыды фӕстӕ ӕхгӕд ӕрцыд, уӕддӕр уый бындур ӕрӕвӕрдта национ дзыллон информацион фӕрӕзтӕн. Дыууӕ ныртыккӕгӕм июлы Ирыстоны нысан кӕнынц дзыллон информацион фӕрӕзты кусджыты бон. Ацы бон ӕвзӕрст хуымӕтӕджы не рцыд ӕмӕ баст у 1906 азы ирон ӕвзагыл фыццаг ирон газет мыхуыры кӕй рацыд, уыимӕ. Ӕмӕ бирӕ бӕрцӕй ссис хицӕн ӕхсӕнадон-политикон процесстыл ӕндавӕг хъуыдыкӕнынады бӕлвырдгӕнӕн фактор. Ныры рӕстӕджы республикӕйы цӕрджыты ног хабӕрттӕ ӕмӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ зонгӕ кӕнынц паддзахадон дзыллон информациты фӕрӕзтӕ, кӕцыты нымӕцы ис мадӕлон ӕвзагыл мыхуыры цӕуӕг газет «Хурзӕрин» дӕр. Редакцийы коллективы стыр нӕу ӕмӕ фӕлтӕрд журналисттӕ ӕмрӕгъын газеты радон номырыл фӕкусынц ӕвзонг кусджытӕ дӕр. Нӕ газеты уацхӕсджытӕ, литературон кусджытӕ ӕппӕт амалтӕй амал кӕнынц бӕзгӕ ӕрмӕджытӕ. Ууыл цъус тых, цъус хъару нӕ хъӕуы, фӕлӕ уыцы ӕнтыст нӕ къухы ӕфты. Цӕмӕй цы ӕрмӕджытӕ бацӕттӕ кӕнын, уыдон газет кӕсӕгмӕ бахӕццӕ уой, уый тыххӕй ис нӕ редакцийы техникон кусджытӕ дӕр. Уыцы нымӕцы Дриаты Лела, Уалыты Мальвина ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕмӕ мӕ уырны, дарддӕр дӕр сӕ хъус кӕй дардзысты, сӕ дӕсныйад хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕй кӕндзысты ӕмӕ сӕ куысты ӕнтыст кӕй уыдзӕнис, уый. Газеты редакцийы алкӕцы кусӕджы куыстӕн дӕр ахсджиаг бынат ис информаци ныффыссын ӕмӕ йӕ апарахат кӕныны хъуыддаджы. Ӕрмӕг чи рбамбырд кӕны, уыцы журналисттӕй редакторты онг, корректортӕй техникон кусӕджы онг ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕуыдон хайадистӕй газет мыхуыры нӕ рацӕудзӕн, банысан кодта Уазӕгты Марфа. Куыст тынг вазыгджын куыст у, ӕрмӕст журналисттӕй кӕнгӕ нӕу, техникон кусджытӕн дӕр стыр нысаниуӕг и. Мӕнӕ гыццыл исты рӕдыд куы вӕййы, уӕддӕр райдайынц райдианӕй ӕмӕ та архайынц, цӕмӕй куыд рӕсугъддӕр уа, куыд аивдӕр уа газет, афтӕ. Бирӕ хатт журналист ӕрмӕг бадӕтты, мӕстӕй йӕ хӕдзармӕ фардӕг вӕййы, фӕлӕ уыдон баззайынц суанг далӕ изӕртӕм. Бӕрӕгбоны размӕ журналисттӕн ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты ӕппӕт кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕ кӕнынц се мгӕрттӕ, коллегӕтӕ ӕмӕ мыхуыры кӕсджытӕ. Мӕ уыдонӕн дӕр арфӕ кӕнын. Нӕ уыдон журналист дӕр ницы сараздзӕн, газет дӕр нӕ рацӕудзӕн мӕ арфӕйаг уӕт ноджыдӕр. Кобостагондӕ Джиоты Оксана, Остъаты Зауыр информацион рауагъд абон. Туризмы размӕцыды нысанӕн паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕфснайд цӕуынц фӕлладуадзӕн ӕмӕ историон бынӕттӕ. Хуссар Ирыстон туризмы размӕцыды уавӕртӕ равдыста Кавказаг инвестицион форумы дӕр. Ацы фадыджы цахӕм ӕнтыстытӕ ис, уыдон фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Туристон сезон ис йӕ тӕмӕны. Сӕрдыгон нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуынц сӕдӕгай туристтӕ Уӕрӕсе ӕмӕ раздӕры Советон Цӕдисы регионтӕй. Бететы Юрий ныр цалдӕр азы активонӕй архайы туристон къабазы райрӕзтыл ӕмӕ нымайы республикӕйы размӕцыды ахсджиаг фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иуыл. У нас в основном туристы это Ставрополе, это у нас Краснодар, Москва, Санкт-Петербург, основная часть. Из Омска были недавно, из Тольятти, Тюмени. И ну, где-то 5000 у нас бывает примерно в год. Нӕ республикӕйы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис туризм райдын кӕнынӕн. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ивгъуыд азӕй фӕстӕмӕ хӕрзарӕзт цӕуынц улӕфӕн бынӕттӕ ӕмӕ экскурсион локацитӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у нӕ уазджытӕн нӕ бӕстӕ цымыдисонӕй равдисын. Ацы хъуыддагыл архайы нӕ хицауад дӕр. Йӕ туристон фадӕттӕ Хуссар Ирыстон равдыста Кавказаг инвестицион форумы дӕр. Мах цӕрӕм рӕсугъд хӕххон бынаты, кӕцыйӕн ис хъӕзныг истори, ӕппӕт фадӕттӕ ӕмӕ уникалон ландшафт. Бететы Юрий нын радзырдта ацы фӕдыздӕхӕны цы ныхдуртыл ӕмбӕлынц, уыдон тыххӕй. 2 месяца назад мной был организован фонд развития этнического туризма Боржис, и люди начали помогать. И вот эти места мы начали облагораживать, скамейки ставить, пианино, качели, санузлы. Таким образом, мы должны пока создавать инфраструктуру, куда люди, наши граждане, ну, наши гости, куда приезжают, чтобы была вся инфраструктура, где посидеть. И хотелось бы, чтобы развитие туризма связано с инфраструктурой. И у нас в горах нету фактически домов, где можно отдохнуть. Но этот потенциал у нас не реализуется никак, потому что, я еще раз говорю, нужна поддержка и туроператоров, и нужен регулирующий орган. Бететы Юри ма радзырдта экскурсон маршрутты фӕдыл дӕр, кӕцыты развӕлгъау бацӕттӕ кӕнынц гидтӕ. Уыдон туристтӕн равдисынц рагон аргъуантӕ, фыдӕлтыккон мӕсгуытӕ, базонгӕ сӕ кӕнынц культурон цыртдзӕвӕнтимӕ, ирон къӕбицимӕ, фистӕгӕй ацӕуынц ӕрдзы рӕсугъд бынӕттӕм. Сезон начался с Кедецат, Козышат, вот так он и называется. И там тоже хочется облагородить. Спасибо сотрудникам МВД и нашим ребятам, которые вот там был навес, который разрушился, сейчас они его восстанавливают. Достопримечательности, которые есть. Тирский монастырь, это Божнис, это флаг над городом. Бететы Юрий ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕн ӕххуыс кӕнынц меценаттӕ дӕр, кӕмӕн сӕ бон куыд у, афтӕ. Не мбӕстӕгтӕ ӕддӕ бӕсты чи цӕры, уыдон хорз ӕмбарынц, сӕ райгуырӕн къуымӕн цахӕм стыр туристон фадӕттӕ ис, уый. Хочу выразить спасибо Гогинову Таймуразу, камнеобрабатывающему предприятию «Импульса», значит, Сослану Лохову, который служит в СВО и перечислил оттуда деньги, Дзбоеву Марату, Национальному банку, Джамбулату Тедееву. При помощи этих меценатов появились подсвеченные скверы, вот, и вот эта красота, которую мы постепенно налаживаем. Также хочу сказать благодарность Габараеву Алану, который делает две башни, заканчивает при въезде в республику. Также хочу выразить Маргу Анатолию Дианузовичу, который в селении Хоце делает и гостиницу, и ресторан, и так далее. Вот эти люди фактически тихо-тихо имидж нашего государства поднимают. Кавказы рагондӕр цӕрӕг адӕмыхӕттытӕй сӕ иу ирон адӕмӕн хъӕзныг у сӕ истори ӕмӕ культурӕ. Бирӕ нӕм ис рагон цыртдзӕвӕнтӕ, фидӕрттӕ, мыггаджы мӕсгуытӕ, ӕнусон гӕнахтӕ, кӕцытӕ цымыдис ӕвзарын кӕнынц нӕ уазджытӕм ӕмӕ туристтӕм. Ӕмӕ кӕд исчи бӕллы цымыдисон балц ацӕуынмӕ, диссаджы рӕсугъд ӕрдз фенынмӕ, сатӕг хӕххон уӕлдӕфӕй сулӕфынмӕ, уӕд табуафси ӕрцӕут нӕм Хуссар Ирыстонмӕ. Ческъоты Регина, Гӕззаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Цъинагары та ӕрӕмбырд сты республикӕйы иууыл хуыздӕр ӕвзонг шахматисттӕ. Ам ныр цыппӕрӕм аз уагъд ӕрцыд турнир «Цъинагарское лето», зӕгъгӕ. Уый у ӕвзонг шахматтӕй хъазджыты уарзондӕр турниртӕй сӕ иу. Цъинагары уагъд ӕрцыд спортивон бӕрӕгбон. Хъӕууон клубы та радон хатт ӕрӕмбырд сты республикӕйы иууыл хуыздӕр ӕвзонг шахматисттӕ, кӕцытӕ тох кодтой турнир «Цъинагарское лето»-йы призтыл. Ерыстӕ уагъд цӕуынц цыппӕрӕм аз. Ныр сӕ организатортӕ уыдысты шахмӕтты федераци, шахмӕтты скъола «Белая ладья», Хуриты Гивийы номыл Цъинагары астӕуккаг скъола ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕфснайӕн банк. Турнир ауадзынӕн Цъинагары хъӕу ӕнӕнхъӕлӕджы ӕвзӕрст не рцыд. Столицӕйы уагъд ерысты районтӕй иууыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисынц ацы хъӕуы минӕвӕрттӕ, кӕцыты цӕттӕ кӕны скъолайы директор Гуссойты Ласко. Хъӕубӕсты ахӕм турниртӕ арӕх не сты, ӕвӕццӕгӕн, ахсджиаг у, ӕнӕ сывӕллӕттӕ ӕрбатымбыл фӕйнбойдӕнц кӕрӕдзийыл. Ноджыдӕр исынц хорздзинад кӕрӕдзийӕ. Чи хуыздӕр хъазы, чи цъус къаддӕр хъазы, кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ ноджы мӕнмӕ гӕсгӕ размӕ цӕуынц. Сывӕллӕттӕ дӕр бӕллын байдайынц, сӕхи цӕттӕ кӕнын байдайынц. Алцыдӕр гитарӕ сарӕзтам, ӕви августы уыдис пъланконд, фӕлӕ знон уыдис дуне шахматты бон. Ӕдӕппӕт ерысты хайад райстой 30 спортсмены. Сӕ фылдӕр хай уыдысты шахматон скъола «Белая ладья» хъомылгӕнинӕгтӕ. Йӕ къухдариуӕггӕнӕг Джиоты Аннайы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ ахуырдзаутӕ алыхатт дӕр стыр ӕхсызгонимӕ ӕрцӕуынц Цъинагармӕ. 4 года назад у нас родилась такая потрясающая идея, и мы сделали турнир «Цъинагарское лето». И он, к нашей большой радости, стал регулярным, ежегодным. Я думаю, что все турниром очень довольны. Мы довольны в первую очередь. Очень атмосферно, всем нам нравится. Я хочу поблагодарить еще раз директора школы Ласко Гивича Гусоева за то, что он нас каждый год так хорошо принимает. И шахматистов с Цъинагарской школы каждый год становится все больше и больше. И наших учеников, которые хотят приехать сюда участвовать, тоже становится все больше и больше. Турниры организатортӕ хъавынц ерысты статус бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ скӕнын ӕмӕ йӕм хуынд цӕудзысты уӕрӕсейаг шахматистты дӕр. Шахмӕтты федерацийы президент Саулохты Георгий ныхӕстӕм гӕсгӕ, турнир «Цъинагарское лето»-йӕн ис йӕхи атмосферӕ. Вот этот турнир в Цинагаре, «Цъинагарское лето», как мы его назвали в официальное название, это один из самых любимых турниров среди наших детей. Они всегда с большим удовольствием едут сюда. Мы сегодня тоже приехали большой делегацией, почти 30 человек. И сам турнир, он выходит на новые границы, он скоро станет международным. То есть будут участники из России и Северной Осетии. И плюс все больше и больше организаций участвуют в организации этого турнира. Федерация шахмат Республики, шахматная школа «Белая ладья», мы благодарим Ласко Гивича за гостеприимство, за возможность сыграть здесь. А также мы благодарим Суслана Владимировича, директора Сбербанка, за оказанную нам помощь, что столько детей получат подарки. Вот. В целом, да, Батраз, ты сам видишь, что атмосфера очень хорошая, она боевая, у нас идут очень напряженные схватки. Плюс у нас в этом турнире очень большое количество девочек играет, сразу 9 борются за призы. И в целом вот подобные соревнования, в них особый шахматный дух, вот, особая атмосфера. Хъазджытӕ акодтой фӕйнӕ авд фембӕлды. Фӕстаг туры онг тох цыд фыццаг бынӕттыл. Лӕппуты хсӕн ӕрмӕст фӕстаг туры фӕбӕрӕг уӕлахиздзау. Ныр цыппӕрӕм хатт турниры сӕйраг приз рамбылдта Джыккайты Артур. Организатортӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй иуыл цымыдисон уый у, ӕмӕ-иу алы хатт дӕр Артур кӕй нӕ уыд ерысты сӕйраг фаворит, фӕлӕ фидар удыхъӕд равдисгӕйӕ йӕ бон ссис фыццаг бынат бацахсын. Дыккаг бынат бацахста Чилӕхсаты Вадим. Пьедесталы ӕртыккаг къӕпхӕнмӕ та схызт Мӕлдзыгаты Хасан. 12-азон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн иууыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕн равдыста Плиты Бибо. Дыккаг бынатыл ацыд Цоциты Олег, ӕртыккаг та ссис Хабиаты Милана. Карз спортивон тох цыд чызджыты хсӕн дӕр. Фӕстаг туры фембӕлды рамбулгӕ сыгъзӕрин майданы хицау ссис Тыбылты Алана. Ӕвзист майдан рамбылдта Туаты Мария. Бронзӕйы хорзӕх та бафтыд Уаниты Валерияйы къухты. Фарастаздзыд шахматистты хсӕн та рамбылдта Бекъойты Владимир. Хицӕнӕй цъинагайраг шахматистты хсӕн спортивон тох цыд Хуриты Гивийы номыл призтыл. Иууыл цӕттӕдӕр разынд Мӕргъиты Альбина. Дыккаг бынатыл ацыд Болататы Зарина. Ӕртыккаг та ссис Куыдзеты Артур. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ схорзӕхджын кӕныны церемонийы хайад райстой Саулохты Георгий, Гуссойты Ласко, Джиоты Анна, ерысты сӕйраг тӕрхонгӕнӕг Гӕбӕраты Ацӕмӕз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕфснайӕн банчы директор Бекъойты Сослан. В целом, если сказать, то очень радует то, что уровень игры повышается с каждым годом. И в этом, конечно, способствует у нас и этот турнир традиционный, который уже у нас уже стал, четвертый турнир, «Цъинагарское лето». Будем в дальнейшем тоже проводить этот турнир. Георгий Казбекович вот в приветственном слове сказал, что мы семья, шахматная семья. Вот этот дух очень так, сквозит прям, эта атмосфера братства. чувствуется тут. Шахматы на самом деле очень полезный вид спорта. Возможно, многие не станут гроссмейстерами, выдающимися, но в повседневной жизни это всем вам очень сильно пригодится. Хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕрмӕст уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ нӕ, фӕлӕ ма номарӕн лӕвӕрттӕ райстой турниры хайадисджытӕ, афтӕ ма хорзӕхджын ӕрцыдысты иууыл активондӕр спортуарзджытӕ. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 18. Дзауы районы ивгосӕст бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 16. Къуайсайы дӕр ивгосӕст бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 16. Ленингоры районы ивгосӕст бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 11. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 2. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.